Saam-biisi, pagb la rapa, d na n pʋʋs-y lame ne woto wẽnde ad yaa d mora kɩba wakato tɩ d leb n paam taab rũnnã wĩnga n na n wɛgs n kõ yã. Rẽ yĩnga d pʋʋsd la bark wʋsgo yãmb sẽn leb n sak n yãk 3 TV na n paam mora kɩba yã. D sɩngda lame n wilgd yãmb tɩ tʋʋm noor ninga sẽn gɛta sãnemã tʋʋmã yell Burkina Faso tɩ boond tɩ Conseil burkinabé des mines, de la géologie et des carrières, a sẽn dog octobre kiugrã 23 sẽn loogã ada yɩ zaamẽ daarã décembre kiugrã 9 la b yãk yam n na n vẽnegã sã n wilg kɩba kɩtba. Tʋʋm noor kãngã wilgame tɩ ad bãmb na n tʋmame kẽes b toogo na yɩla tɩ ned wo ned sẽn kẽesda toogo sãnemã tʋʋmã wɛɛngẽ wã b rãmbã sũur yɩ noogo. Bɩ d paama Béranger Zãmbelongo tɩ b wɛgs kibara gom-piisi n taasdo. Modg nidg pãnga tɩ sãnem dotã sẽn be Burkina Faso kaanr nin-buiidã sẽn tʋʋm ne wã bɩ a tõe n nafba yaa boton la CBGMC rãmba a lugl b sulli hal n mabga internetã zugu sẽn na yɩl n tɩ nin-buiidã fãa gil kɛp tõe n tũnug beenre n wʋm kibara. Bãmb kosg bala yaa tɩ b sẽbg b sʋka tɩ zu-loees nins wat n tɩ be sãnemã zĩigẽ wã a baa tɩ bũmb na n wa tʋg n yɩ tẽn-gõngã a bɩ a tõe n kell n naf a zĩig ninga sẽn yita. Rel yaa sãnem dot bɛda tãab boton sẽn na a taaba n viglg sulla Bisa Gold, Somita, Nord Gold. A rasmani sawadgo yaa sulla taoor soaba. Tõnd yãka yãmb na n zĩnig sulla na n zabe na n mao tɩ bũmb ning sẽn yaa sãnem wa sẽn yi tẽngã paoka, tɩ bũmb ning sẽn yaa wa kuga sẽn yi tẽngã paoka, a tõog n naf tẽngã la a tõog n naf nin-buiida. M sã n gom nin-buiida, yaa tẽngã fãa gill neba la sẽn to yɩɩda neb nins tẽng b n tʋmdã wã b rãmbã tog n bãngame tɩ sãnem n yit beene, tog n bãngame tɩ kug n yit be. Yɩla tõnd zĩnig sulla na n zabe. Zẽng sẽn pa rẽ sẽn leb n le paasd yaa rasmaana sawadg kẽngã taoore n wilg tɩ bãmb kota tẽngã taoor dãmba tɩ b rɩk na kẽndre n bao Burkina Faso neba tɩ b kẽng tɩ n zems n tʋg n paam zãmsg buud to-toore sẽn kẽede ne wala sãnemã zĩigẽ reel na n tõoge tɩ b sã n lebg n wa tɩ zu-loees wa tʋg n bes sãnemã zĩigẽ bɩ b rãmb tõe n wɛlga zĩig pʋgẽ tɩ ree n tar nafr n kõt tẽngã. Tõnd le ratame me tɩ n tũ ne sul-kãngã b tõog n kõ tõnd Burkina tẽngã koamba bãngr buud to-to tɩ yaa wa zãmsgo tɩ b kẽng wa tẽnsã taab n to zãmse n lebg n wa ka n kɩt tɩ beoog daare tõnd me tõog n paam ned sẽn yaa tõnd tẽngã biiga tɩ yaa yẽ n paka soor n minni maan paka toor n karɩyɛɛre tɩ be tɩ yaa Burkina bɛ n pake yẽ zẽkra tõnd tẽngã yʋʋre. Bũmb la bũmb fãa gil kɛpɛ tɩ kɩsdeng sã n be be yɛla fãa gil kɛpɛ kẽnda wa sẽn segda yaa boton la rasmaane sawadg sẽn yaa sulla taoor soab kose nin-buiidã fãa gil kɛpɛ tɩ b kõb sɩda la tɩ neb sãndb me sẽn tar sagls buud to-to la yam sẽn tõe n dɩk wa paase a be b wa paas bas tɩ b rɩk re n paas b yam bilã tɩ tõog n nafe. Tõnd sẽn zĩnig sulla yaa sẽn na n zabe tɩ bũmb ning sẽn yit tẽngã pʋgẽ kaane wã a tõog n naf tẽngã la a naf nin-buiida. Donc tõnd kotame tɩ nebã kɩs sɩda, nebã yãage, nebã sagle bũmb ning sẽn tɛgd n manege tõnd pakat sũyã na n deed ning n tõe n wa kõ tõnd saglgo na n kɩt tɩ tõnd sẽn zabd bũmb ning zabra wa mam da pĩn n goma tɩ yaa sãnemã la kugã yãaka ra naf tẽngã la nin-buiida. Tõnd tõe n deega yẽ soab fãa gilli tɩ b yã tɩ tʋʋmda zem wa sẽn dat to-to. D sã n na n tẽ yã tɩ sul-kãngã sẽn dog botoon la yaa tɩ b sẽbg b sʋka n zabe ne yɛl buud to-toor sẽn kẽnd n kuga la sãnemã sẽn yib n yit tɩ Burkina Faso tẽn-gõngã tɩ tẽmsã taab wat n tʋg n nafda tɩ Burkina Faso tẽngã rãmb pa nafdã yaa rɩ la b sẽbg b sʋka n na n ges tɩ yel-kãens fãa gill kɛpɛ tõog n booge. D yita sãnemã goamã zugmã sã wilg masã tɩ sul ninga sẽn boond tɩ Faso tẽng-biiga ad b maan b yib n soab sɛka tigengu sẽn zĩndi ata sẽn loogã la yɩ zĩig ninga sẽn yaa n boonda soab tɩ Palais des Sports sẽn bɩ waga 2000 la na n kẽnd kãngã taoor dãmbã wilgame tɩ yaa sẽn na n wilg tɩ bãmb tʋʋmdã b sẽn dat n gãlg neng ninga yʋʋm tusa yɩla 133 sẽn toor n watã. D paamda vẽenemã ne Béranger Zãmbelongo la Ami Valien. Yʋʋmã yopoe loogr poor woto ne lagm n tar sullb sẽn boonde tɩ Citoyen du Faso wa yãasame n na n maane gɛl buud toor-toore sẽn kẽede neb tʋʋmã wɛɛngẽ. Rẽ wã tigsu-kãngã b sẽn boonde tɩ Assemblée générale la pʋga yɩ wakat woto tɩ b maan vɛɛsg buud toor-toor n gese lagm n tar sulla sẽn kẽesã toogo sẽn na yɩl n tɩ kom-biisã tʋʋmã kaoolg sɛ la b leb n dɩk na kẽnd paala lagm n tar sulla na kẽng taoor wɛɛngẽ. A Abdul Mumini Rabo ya lagm n tar sulla b sẽn boonde tɩ Citoyen du Faso wã taoor soaba. N kẽ ne tõnd association wã tõnd kõ jeunesse permis n ta bon de permis n ta bãmb tusa yiibu la tõnd kõ jeunesse le paase tõnd sõnga jeunesse n sõng b ne ligd bõonego tɩ b paam n finance projet rãmba. Tɩg sũ-kãngã b sẽn boond tɩ assemblée générale la koe zugã yaa lagm n tar sulla sẽn kẽesa toogo sẽn na yɩle tɩ tʋʋmã kaoolg tõgs tõnd tẽnga Burkina Faso kaane wakat ninga yẽ kogl kaoolgã sẽn be wã koe zu-kãngã b wĩndgame t'a yaa bũmb sẽn waa wakato. D kell n kelga Abdul Mumini Raabo. Le paade tõnd le soutien la déplacé rãmbã n be sɩt rãmbã wã, voilà, tõnd sat n kõt b la rɩɩbo la tõnd kõt b fũ tɩ b yeelgdẽ, voilà, n essayer aussi b santé wɛɛngẽ tõnd da getame. D sã n na n tɩ yãmba lagm n tar sulla b sẽn boonde tɩ citoyen du Faso wã ad yaa 2014 yʋʋmde la b viglga la rũndã rũndã yaa sẽn tar neb tusa yoobe la sẽn be lagm n tar sulla pʋgẽ wã yaa wotone la lagm n tar sulla taoor soab wĩneg yã la b leb n kẽnga taoor n wĩngi tɩ lagm n tar sul kãngã be Burkina Faso région 13 pʋga. Parti politique ninga b sẽn boond tɩ CDP koɛ-koɛɛgã ad b yãka yam n seg kiba kɩt ba zaam n daara décembre kiuura sẽma yoobe b zag yalengã pʋgẽ sẽn be wogdg tẽngã pʋgẽ wã. Sɛk-kãngã võore tao dãmba wilgame tɩ yaa sẽn na yeel n paam n kõ vẽenem kiba kɩtba sẽn tũud ne bãmb segta kãsengã sẽn da sõm n zĩndi décembre kiuura sẽma naas la a rasẽma nuwã b sẽn targa n le le poorẽ wã. B leb n paasame tɩ bãmb sɛka ne kiba kɩtbã yaa sẽn na yeel n wa ne vẽenem sẽn tũud ne taktem taka sẽn zĩnd bãmb parti wã pʋgẽ wã. Tõnd tʋmd n taga Ayasan Sawadgo b zẽk b noor n tɩ paamba kol vẽenemã n kõ Ami Valien t'a taasd ne moore. Congrès pour la démocratie et le progrès, CDP koɛ-koɛɛgã tao dãmba sẽn da yãk yam n na n maane b tigs kãsengã b sẽn boonde tɩ congrès ordinaire sẽn da na zĩndi décembre kiuug rasẽma naase n sẽk n tãagã rasẽma nuwã 2021 wã yʋʋmdã ad b toeemã la daare toeen kãngã kẽeda ne justice sẽn wilg tɩ b maana vɛɛsg buud toor-toor sẽn kẽede ne CDP wã t'a biis kẽerba sẽn wa n degl b sebre. Nin-bãmba wĩnigame tɩ b ratame tɩ b waooge CDP wã waoorba sẽn yaa Blaise Compaoré raabã sẽn yaa tɩ bas congrès wa nananda wẽnemã yõ kogl kaoolgã sẽn be tõnd tẽngã a Achille Tabsoba yaa CDP wã taoor soaba pipi pʋgdga. La tõnd wilgame tɩ nananda président d'honneur, tõnd président d'honneur yaa président Blaise Compaoré yaa bãmb n zĩndig parti wã hal 1996 bãmb n zĩndig CDP wã la zẽka koɛɛga n tol tõnd lettre n zeme semaine tɩ congrès na n pa ta n yeel kos tõndo tɩ tõnd viigi tõnd congrès wã tɩ bala Burkina Faso zuulesã yaa wʋsgo. Sã n yaa ne CDP wã taoor soab pipi pʋgdga b wĩnigame tɩ CDP wã waoorba ra kosame tɩ congrès wã tõog n zĩnd 2021 wã yʋʋmdã. D kell n kelga Achille Tabsoba. Yãmb wʋmame tɩ tõnd CDP wã tõnd da tog n zĩnga tigs kãsenga tɩ boond tɩ congrès wã yaa tõnd parti wã sula tao dãmba Burkina we-vɩɩsã naasã da tog n sɛg taaba tɩ d zĩnd n yĩs ne taaba n ges tõnd parti wã no-kengse la de bao yam paalg n kõd menge bõn pũi paalse la d bao soɛya na yɩl n mana tõnd parti wã tʋʋma tɩ zems la le zĩndig bureau paalle tɩ le yẽbg tʋʋmdã n ta taoore la y wʋmame tɩ tõnd sẽn bool yãmb yaa n na n wilgi tɩ tigs kãnga a pa tõog ye. D sã n na n kell n tẽ Achille Tabsoba b wĩnigame tɩ a Eddie Komboigo ne sul kãsenga n zẽk b naoor n tĩimd Côte d'Ivoire soolmẽ wã n na n tɩ sõse ne CDP wã waoorba sẽn yaa Blaise Compaoré. D yita be masã n gãng toadga n deng n yals pipi Mali tẽngã pʋgã wilg yãmba tɩ tẽn-kãngã pʋgẽ zĩig sẽn pa zãnne Bandiagara ad yaa wẽng n zĩnd beene tɩ kɩ tɩ neb sõor sẽn ta 33 n maan kaalem ad zũmã sẽn loogã yaa neb sõor sẽn ta 50 la nin-wẽmsã ning bugum b lore tɩ yõogba yel-wẽn-kãngã sẽn maan wotone wã tẽngã taoor dãmb wilgame t'a rat n wẽnda yel-wẽngã yembre b sẽn dag n maane Ogasagu la Sobane soolmẽ wã. Rẽ loogr poorẽ dogẽ wã buudã sẽn be Bamok soolmẽ wã b zẽgsa koeese kiba kɩtbã taoore sibrã sẽn looga na n wilg b sũ-pa noangã n gom-goma yelle sẽn tɩ yɩɩda b zẽgsa koees n wilg tɩ bãmb daaba yaa tɩ tẽng na n gãan bãn dãmba n be Mali wã b yãk yama n zemse ne nin-zaalsã na yɩla tɩ b tõog n zabe ne nin-wẽmsã yaa tõnd tʋmd n taaga a Burɛmã Sulo sẽn be Bamok soolmẽ wã bãmb n zẽk b noor tɩ maan nif kaseto kool vẽenemã n kõ Béranger Zãmbilngo tɩ b wɛgsde. Sevare ne Bandiagara sʋka yaa bend la b kʋyã, pagba la koamba sẽn ta bãmb 63 botonre wẽed ning sẽn zĩnda beene sãndb me b yõgendba bugum. Yaa rẽ so tɩ dogem buudã sẽn be Bamako zãns koeesb to-tore wilgdẽ tɩ tẽngã taoor dãmb pa tolg n ges sã n yaa ne yõ-koglgã zĩigẽ beendre sibra daare, sã n yaa ne lagm n tar sul ning yʋʋr sẽn sakde Association pour la promotion de la culture dogon rãmba bool kɩba kɩtba bãmb me na n kõp takre ne yel ninsã fãa gill kɛpɩ sẽn tat bãmb nin-buiidã. Adama Diongo, a bãmb yaa sulla no-rɛɛsa. La plateforme des organisations des jeunes du pays Dogon. Mali buud ninga b sẽn boonde tɩ dogon rãmba kom-biibã lagm n taara sulli wilga b sẽn pa sake ne koees-bu toor-toore sẽn yaa kɛga b sẽn zẽgse sẽn tog n tɩ yɩɩda Mali sodaasã sẽn pa maan bũmb fasi-fasi sẽn wilgd tɩ b zabda ne tãnsoab-soonsa, tɩ yaa sababo tɩ sẽn zʋʋg pɛl n yika menga b kʋʋd dogon nin-buiida n yõgd neb sãndba, n yẽgdba, n fãadb alzɛgse la b maan modl buud toor-toore dogon nin-buiida zutu. Dans le pays Dogon. Daarba a yembr sẽn pa loogd tɩ pa ku nin-yɛngã baa ne dẽnda Mali beenre nakẽnda buud to-toor sẽn na yel n tõog n gɩdg yel-kãens fãa nin-buiidã ket n nan pa ne yaa boton la lagm n tar sulla wilg yã la ne bãmba rallame tɩ tẽngã tao dãmb ges yella sẽn be neng ninga la bas kʋya pʋʋsgo tɩ pa bũmb sẽn tõe n maneg nan ye. Adama Diongo. La plateforme des organisations du pays Dogon. Buulam ninsb sẽn boonde tɩ dogon wã lagm n ta sula sẽn gʋlse b raaba ninga sebr zuga wilgda n dũni zãng nen-buiidu sẽn be b Mali la sẽn be b zãma zẽnse tɩ pa sakde ne koeya tɩ wakat la wakat fãa tẽngã tao dãmb rɩkda pʋʋsem n taasde wilgame tɩ rẽnda yaa bũmbu sẽn pa seke segdame tɩ b maan tʋʋma vẽense sẽn wilgd tɩ bãmb meng sɩ ratame n zabe ne tãnsoab n soonsa b bɛta be n boonde Mali goos neera tɩ b sɩd sẽn b sʋka n tõoge n zab ne tãnsoab n soonsa sẽn wate n namsde dogon nen-buiida. Vive les populations du pays Dogon. Kɩba kɩdbã taoore bãmb me pa mongẽ tɩ na n kõ yel tɩ n buud to-toore sẽn na yel n tɩ Mali tẽngã tao dãmba b sã n tõe n dɩka rɩla n paase zu-reegã na n tõog n bʋʋgame. Adama Diongo. Ouvrir une enquête pour traquer les malfrats en cause. Yaa pak vɛɛsgo n tõog n bãng rãmb nins sẽn kẽes b toogo kɛga buud toor-toore la wẽnga maanego n paase b maan yõ-kolg tʋʋma sẽn yaa gilgd n get soaya zutu la b yãagde kẽndba b leb yetʋme ne pak n tar sul sẽn sakde Mouvement de résistance Dana Ambassagou tãb-biisã sẽn sɩd koosd b yõya Mali yĩnga b lebgme tɩ zags ninsi la tẽn-kirms ninsi b sẽn da yigsi la b yõ wã tɩ nin-buiidã yigsa b lebs n maana b sẽn na n maanega tɩ nin-buid kãensã lebge n leb b tẽmsẽ wã la b zagsẽ wã. Et le retour des déplacés. Rũndã zugã Mali tẽn-sʋka menga tẽms sãndba n be beene tɩ yaa tãnsoab n sood sã n tolg n deeg n soge la dogem buudã yẽ bãmb kosg bala yaa tɩ tẽngã tao dãmb ges yella tɩ sẽn pa rẽ a tẽngã wa yɩ fitna n kõ fãa gill kɛpɩ. D kell n paada zãma zems kiba yaa pʋgẽ n kell n pagd mogra kibɛ masã n sig Gãmbi soolmẽ wã wilg yã tɩ na kʋdgã Adama Baro bãmb kell n paa naamã taoore tɩ yaa ata n loogã desembrã kiuug rasem a nu n lab sẽn wẽlg n lebg n dɩ naamã b sẽn kẽ pʋgẽ wagsã la naamã rɩba loogr poorẽ parti politik rãmba tãabo n leb n paas ne parti a ye sẽn yaa soog n meng parti bãmb zẽgsa koes n wilg tɩ ad bãmb zãrgda naam kãnga. D paama Emero la Wedraogo tɩ b wɛgs n wilgdo. Gãmbi sʋʋga yaa na yɩtga Adama Baaro la nin-buidã lebgã yãke tɩ b rɩ Gãmbi naamã sẽn get ne vota pipi saka b sẽn maana tʋm no ninga sẽn geta vota seglg yella wilgame tɩ neb koabg zugu yaa neb 53 n yi n tonge n yãk na yitga sẽn ne tʋm no ninga sẽn geta vota seglgo sẽn kõ kibara kiba kɩtba hata yibeoogo kibara sẽn lʋ loogr poore Gãmbi nin-buidb sõra yia yaka sẽn sig soaya zutu n kɩdemde b na baooda sẽn paam naamã bala b sẽbga b sʋka n na n tʋm tɩ Gãmbi nin-buidã sẽn dat zu-doees ninsã wa tõog n paame yidigri. Adama Baaro sẽn paam naamã t'a poorẽ pɔgd sa kɩdemdẽ wã b kɩdmame n tog n tãage hal ne yʋnga leb n da yaa sũ-no-kõng me n be sẽn yaa ne Gãmbi na tẽngã sẽn yaa Banjul la n paase tẽmsã taaba tɩ a poorẽ pɔgd sa yiame n zãada nenga sebre sẽm talle n maan longomã n kɩdemdẽ a naamã paoong loogr poore. Gãmbi ne kãensã fãa tagsdame t'a Adama Baaro sẽn paame naamã a naoora yiib n soaba b na n tʋmame tɩ Gãmbi nin-buiidã tõog n paame yidigri. Adama Baaro n yɩ paam tẽngã naam b sẽn yãka ye-yaasa bala Adama Baaro a na n tʋmame tɩ tẽngã tõog n paame meebo a na n mea soaya a na n mea londse Gãmbi nin-buiidã me na n paama laafɩ nonglem tɩ b zĩnd n taar ne taabã me le yɩ b noogo. Gãmbi ka mõd n naam yɩka be sã n yaa ne a poorẽ pɔgdã kãngã sẽn wilgi Gãmbi nin-buiidã yaa sẽn dat n ta 2 million b sʋka 1 million la b sẽn boole tɩ b kẽngẽ n tog n tɩ yãke b tẽngã naam bas yɛld pʋgẽ vota pipi saka loogr poore tʋm no ninga sẽn geta vota seglg yella wilgame tɩ nin-buiidã sẽn kẽes b yɩ n tʋg n paam vota seba koabg zugu yaa ne 29. La wakat kõngo, Adama Baaro sẽn lebg n yãka tɩ na n yɩ Gambi naaba, naamã kɩɩsdba bãmb yẽ sẽn wilgda basũ pa noog koeese la b kɩɩsdẽ wilgdẽ tɩ wagdem n zĩndi sẽn kẽer ne naamã yãkra. Sẽne Useini Darbo sẽn yɩ nabaooda m tong yiib soaba Adama Baaro loogr poore n paase neb a yiibu sẽn da kẽesd toog n baoode Gambi tẽngã naam wẽename tɩ b na n maana b sẽn tõe fãa sẽn na yẽn tɩ tʋʋm noor ninga sẽn geta vota seglgã yella kiisi b sẽn yĩn kõ koees ninsã wã. Adem sambisi kell ya wam sẽn wilgẽ wã Mali Gambi tẽngã naamã baoobã pʋgẽ sẽn laad kell n pagd mora kɩ bol-soone pʋʋsɩ fãa gill kapi yam sẽn dɩk weer n zĩnd n kelg tõndo wẽna le wilgd beoogo tɩ d le kol kɩba paala tɩ wa tas yã.